Cześć, witam Was Energik w kolejnym odcinku To było grane. Dzisiaj mam dla Was drugą część gry Syberia pod tytułem Syberia 2 Resurrection. Sama fabuła drugiej części Syberii jest kontynuacją fabuły z części pierwszej. Oto Zack zostaje przeniesiony do komory kriogenicznej po wydarzeniach z końca pierwszej części gry, skąd zostaje oswobodzony. I tym razem jego celem jest dr Corbin, który chce rozpuścić na świecie nanotoksynę, która zniszczy całą populację. Sama gra, o ile pamiętacie z pierwszej części, została stworzona ponownie przez studio Xatrix, która ma na swoim koncie m.in. świetnego Kingpin Life for Crime, świetny tytuł i parę innych tytułów, które może nie są do końca Wam znane, ale w latach 90. były dosyć popularne. Sama Syberia 2 jest dokładnie tym samym, co była część pierwsza, czyli jest to gra przygodowa z elementami strzelaniny, typowego celowniczka, gdzie nasz statek leci automatycznie, my tylko likwidujemy kolejne nadciągające cele i dodatkowo mamy tryb przygodowy, gdzie sterujemy Zackiem po bazie, rozwiązując różne, czasami dosyć trudne zagadki. Tutaj muszę przyznać, że chociaż gra jest dosyć krótka i można ją skończyć w przeciągu 2 godzin, to przejście bez opisu często graniczy z cudem. Problemem są zagadki. Zagadki, które są mocno nieintuicyjne. Często rozwiązanie na przykład, które musimy wykonać, rozwiązanie zagadki znajdziemy w wielu planszach wstecz, przy czym poruszanie się po na przykład bazie przebiega w sposób animowany, czyli mamy włączony prerenderowany filmik, gdzie nasz bohater dochodzi do jakiegoś miejsca. Powoduje to, że często po prostu nie chce się wracać do tych części bazy, które już zwiedziliśmy, a często jest to nieodzowne, ponieważ tam na przykład był jakiś przełącznik, którego nie zauważyliśmy. I też tu jest kolejny problem. Przełączniki, często trzeba w nie na przykład strzelić. Często są 2 przełączniki, jeden strzelisz i zginiesz, drugi otworzy Ci drzwi. Dużo przypadkowości w tej grze i bez opisu. Nie wyobrażam sobie w ogóle przejścia tej gry i też tym razem bez opisu, z opisem musiałem ją skończyć, ponieważ jest ona pod tym kątem dosyć trudna i to przyzwyczaiła też pierwsza część, która też była dosyć intuicyjna i te zagadki przygodowe były dosyć ciężkie. No druga część, muszę przyznać, że pod tym kątem jest jeszcze bardziej ciężka niż pierwsza część i w mojej opinii zrezygnowano z większej ilości tych celowniczków latanych na rzecz właśnie tej części przygodowej, co w mojej ocenie troszkę sprawiło, że gra jest zdecydowanie w mojej ocenie gorsza. Uległa grafika renderowana. Przypominam, że pierwsza część Syberii pojawiła się w 1995 roku, natomiast ta część pojawiła się już w 1996 albo, zaraz patrzę, bo już nie pamiętam. Chyba tak, w 96, także po roku widać już ogromny progres i grafiki prerenderowanej, chociaż sam gameplay oczywiście pozostał niezmieniony. Warto zauważyć, że grafika prerenderowana, faktycznie te elementy wyglądają jeszcze lepiej, ale też autorzy, przyznam szczerze, że posłużyli się w pewnej scenie właściwie pewnym takim odgrzaniem kotleta, ponieważ zamieścili poziom, który był dostępny w części pierwszej, tylko tym razem jest on w postaci snu. No niemniej jednak Syberia daje taką radość krótkotrwałą. To jest gra, której dzisiaj nie uświadczycie. Dzisiejsze nawet celowniczki, w które gracie, mają sporą dozę przypadkowości, tak, że postacie nie zawsze wyskakują w tym samym miejscu za każdym razem, natomiast Syberia to prerenderowany film, gdzie wrogowie wyskoczą dokładnie w tym samym miejscu, chociażbyście grali miliard razy, zawsze będzie to tak samo i tego typu gry były dosyć ciekawe graficznie, one oferowały naprawdę na ówczesne czasy grafikę mega, ale szybko się nudziły z tego powodu, że granie w nią drugi raz już nie miało sensu, aczkolwiek są celowniczki, w które mogę grać bez końca, na przykład te wytwórni American Laser Games, czyli Mad Dog, McCree, tam Crime Patrol i Lost Bounty Hunter, które nadal mi się podobają, chociaż za każdym razem oczywiście gameplay wygląda praktycznie identycznie. Niemniej jednak, słuchajcie, gra, widać tutaj progres tej grafiki, nie za dużo można o tym tytule powiedzieć z tego powodu, że
gra nie oferowała aż takich dużych pokładów jakiejś radości płynącej z mechaniki, z rozgrywki. Na pewno pierwsza scena, pierwsza misja, że tak powiem, gdy uciekamy samochodem i ostrzeliwujemy się z niego, robi wrażenie, robiła w tamtym czasie wrażenie. Dzisiaj już pewnie oczywiście nie robi wrażenia najmniejszego. Ale w ówczesnym czasie robiło ogromne wrażenie, świetnie wyrenderowane filmy, świetnie wyrenderowana dynamiczna akcja. To zdecydowanie się podobało w tamtym czasie. Postacie jeszcze na ten rok nie ruszały ustami, co jest dosyć dziwne, bo przynajmniej w scenkach renderowanych no jakoś starano się tam to zastosować ten ruch ust, natomiast w Cyberii postacie są oczywiście, twarze mają woskowe, nie ruszają ustami. W przypadku głównego bohatera dali mu nawet okulary, żeby nie pokazywać, jak wyglądają jego oczy. Chociaż muszę przyznać, że inne postacie ludzkie na tamten okres wypadały dosyć nieźle i wyglądały całkiem w porządku. Pudełko, które widzicie, jest oczywiście pudełkiem premierowym. Dzisiaj krótszy odcinek, bo naprawdę nie wiem, co o tej grze powiedzieć, ponieważ jest ona tak podobna do części pierwszej, że jeżeli ktoś jest ciekawy, proponuję obejrzeć część pierwszą, bo to są dokładnie te same gry. Pudełko prezentuje się tak, jest to pudełko premierowe. W środku, no właśnie, to jest też ciekawe, bo gra była wydana, pierwsza część na jednej płycie, ta gra jest wydana na 2 płytach, ale mamy oczywiście manual w formie dość grubej książeczki. Oczywiście karta rejestracyjna z Virgin, którą może kiedyś wyślę i przyprawię ich ozawał. Natomiast to, co jest istotne, instrukcja oczywiście czarno-biała, aczkolwiek zawierająca informacje, które wprowadzają nas do gry. Zauważcie, że w tych wszystkich grach w latach 90. było to bardzo popularne, gdzie informacje wprowadzające do gry były wydrukowane. Tak? Dzisiaj to mamy jakieś na przykład intro, albo możemy sobie poszukać na sieci, a kiedyś to oczywiście wszystko musiało być w jednym pudełku, żebyście dostali komplet. To mi się bardzo podobało. Dzisiaj mi tego brakuje. Chciałbym na przykład, żeby wszystkie materiały z danej gry, czy też właśnie wprowadzające do fabuły, znajdowały się właśnie na płycie z grą. Na przykład, powiem Wam szczerze, to taka sytuacja, mała dygresja, na przykład strasznie mnie wkurza, gdy kupując kolejnego Batmana od Rocksteady, nie ma na płycie zawartych tych świetnych trailerów tworzonych przez Studio Blair, które tak mi się podobają i tak bym chciał je zobaczyć w 1080p w takiej formie jak najmniej skompresowanej. Szkoda, że oni nie zamieszczają tych trailerów. To jest też właśnie fabularny element, który wprowadza do Batmana poniekąd, ale nie znajduje się on oczywiście na płycie. Trzeba sobie go albo ściągnąć z YouTube'a, albo tylko po prostu na YouTube obejrzeć. Zawsze mnie to strasznie wkurzało. Zwróćmy uwagę na tylny render głównej postaci w jakiejś takiej szmacie na głowie. Tutaj render nawet wygląda całkiem nieźle, ale w grze muszę przyznać, że mocno odstaje od tego, co możemy zobaczyć na tym obrazku, także dość dziwna sprawa. No i oczywiście gra na 2 płytkach, Cyberia 2 Resurrection, pokazuję, mam obydwie płytki w pudełku zbiorczym, jedna płyta pomarańczowa, druga niebieska. Słuchajcie, naprawdę nie wiem, co mam Wam o tej grze powiedzieć, ponieważ to jest dokładna kopia części pierwszej. Dokładna kopia, troszkę z inną fabułą, ale mechaniką nie różniąca się absolutnie w ogóle. Czy warto zagrać dzisiaj w Cyberię? Jeżeli jesteś fanem retrogrania, tak. Jeżeli masz tylko pewną taką ciekawość, jak to wyglądało, nie graj. To, co zobaczyłeś już na moim filmie, te fragmenty rozgrywki dają Ci pełny obraz tej gry, jak ona wygląda. Także jest to tytuł według mnie zapomniany i w pewien sposób wydaje mi się, że słusznie. Szczególnie ta druga część wypadała troszkę gorzej jeszcze niż pierwsza część. Oferowała naprawdę archaiczne rozwiązania, których dzisiaj już nie uświadczycie w żadnym tytule i zdecydowanie nie jest to gra, w którą warto zagrać. Dlaczego więc o tym mówię? Dlaczego więc mówię tutaj w tym odcinku o Cyberii 2? Troszkę z recenzenckiej powinności, ponieważ jak omówiłem część pierwszą, no to warto było tą drugą część też omówić i zamknąć tą fabułę, tą historię i dlatego też ona się pojawiła, ale nie mogę powiedzieć, że tę grę polecam. Obejrzyjcie na YouTubie, jak wyglądają gameplaye u mnie albo u kogo innego, no i sami zdecydujecie, czy chcecie sprawdzić, tak? Powiem szczerze, nic ta gra nie oferuje odkrywczego. Cyberia 1 jeszcze była w pewien sposób odkrywcza, ponieważ w
tamtym czasie każda gra na płycie CD była odkrywcza i oferowała coś nowego, natomiast Syberia 2 to po prostu odgrzewany kotlet korzystający dokładnie z tych samych rozwiązań, wykorzystująca nawet poziomy z części pierwszej, co w mojej ocenie wypadło dosyć słabo, no, byle tylko żeby zapełnić te dwie oczywiście płytki. Oczywiście w tej części no, pojawia się więcej scenek przerywnikowych, ale nie wpływa to na jakość gameplayu, w mojej ocenie nawet obniża. Ciężka część przygodowa, bardzo, zresztą pierwszej części też była bardzo ciężka, ale tutaj to już jest mega ciężka, także mocno nieintuicyjne zagadki, także zdecydowanie nie jest to gra dla każdego, ale dla osób, które lubią Interactive Movie na pewno będzie to ciekawa gra do sprawdzenia. To tyle. Pozdrawiam Was, Energik, trzymajcie się, do następnego, cześć.